Mobile kwlai khe kwrwi kha. Ui. Mo hai khe side mario. Obo Damsara. O bridge bo paikho. Iko, yang hwnkha khe Mizoram. Yang hwnkha khe Tripura. O bridge bai manse lila ko. Tabuk chwng thanglainai, thangwi tamani man nailaigwna Damsara ni. Oro chwng phaisa phaisa. Ui, ui. Mobile kwlai khe kwrwi kha. Ui. Mo hai khe side mario. Mo mar ble. Finally, obo hwnkhe Mizoram. Yang oboni view point mo hai. Chwng tabuk yang thanai, yango bazar tong. Nai. Obo khe Mizoram. Tamo mano, tamo mano nailaigwna. Chwng tabuk finally chwng oro Mizoram bo hapaikha. Mo hwnkha khe chwng kaisa country ni bagwi o kwcharogo kunu bera kwrwi. O twi se border. Ayang khe Tripura, yang khe Mizoram hai. Nok bwswk naithok naithok boroni. Aboni next level. Tripura bai khe. Mizoram town biya. Ha? Aizawl, town ro, Aizawl. Aizawl kwbangma. Aizawl, abo khe. Chalo. Oh, hwnkha khe town ya. Just para si. Bong yang khe building rok abo hai no. Ha? Oi, ko. Si tormani iko. Aisa nazara hai. O jaga chikonsa bazar. Abo hai tong. Chwngkhe chwng tabuk chwng khe yango hapnai yang bisingo. Bridge paini bagwi yango gari twi maya. Abo. Sapan, papaya sapan tina na? Papaya sapan, katari rok. Oro jottono manthogo. Obo hwnkhe dukan. O jaga jotono Mizo dress manthogo. Oro hwnkhe pura Mizo dress. Traditional yang borok. Nugwi mankha na obo Damsara o. Pura naithok naithok tongwi. Chwng tak bising habwi nailainai. Bobo hai.